Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Kali ini saya mau review sepeda Everbase. Di sini udah saya modif ya. Terutama di bagian dashboard ini pakai pakai setir BMW 320i Ripo. yang tahun 2019 ya, terbaru. Spakbor original, jok belakang original, udah dipakai karet. Ripo. Stopan belakang masih ada, original juga. Dan hanya penambahannya di bagian dashboard saja ya guys. Total modif sekitar 18,7 juta rupiah. Rencananya mau saya modif di bagian crank, pedal, dan sprocket belakang ya. Oke, doain aja. Budget sekitar 20 juta rupiah guys. Jok juga mau saya ganti, mau yang model sport, mau saya ganti dengan jok BMW juga. Oke guys, mungkin segitu dulu dari saya. Terima kasih. Jangan lupa subscribe, like, and comment. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.